Sibonile mina andithetha ngaloo nto ilitye lethu bapostola ayile likamboniso ndizawuhamba mna emhlabeni eli litye ndithethela lingekho kule ndawo makutsho ukuthi eli litye libekwe yiSt Joseph Apostolic Church of Southern Africa lasikelelwa yifounder Archbishop Dr. W.M. Mboniso nguye ndabusiswa zakushiya nazo ezi zinto zakushiya nawo la manje zawushiya la batata sibabeka babaphathiswa ngabaphathiswa abagcini betempile ngabaphathiswa bangabi ngendlela kaThixo uyanyanzeleka bangabakeva uSathane uyathandazela abantu betempile asifuna ukwenza kakubi ngoba kaloku asoyakha itempile lo mntu wetempile apho kwakhiwe khona itempile asoyakha asoyakwambuli asoyakwamboniso eziqawe ndakhela uThixo manyazi Lord bonke nabanye nezinye iinkosi ezizakhile mabenza into enye engasumthetho kaThixo sizababonisa mabengafuna umamela bamasiphipa baphume sikufuna omnye umntu ozawulula azawugcina indlu kaThixo apha ndizawuvula ilusini ilitye lelesitali tolosha intoni naligcina ilusini kuthiwa intoni sistali esi ndizawuvula isitali selusini senditinditi zefitting ndisemfuyo ukutya kwetyipi kulapha ukutya kwenkomo inditinditi ilusini zonke amayeza etyipi izifo ezenditinditi zezinambuzane zibezotyiphi nasi inkomo zezilusini zilapha zezinkomo ayakamboniswa ayakambuni yakhwenile lilitye zitsani zethu andizikhuphile kwakhiwa leli setingasekho emhlabeni angizuthetha lolu incwadanyana nje sontabulukhulu asikho kuloo nto ke afuna besibesibeka ngathi sithembele kuSathane mandivula ndizavula indlu yoxolo alilityeni lilitye loxolo babona abantu bafuna lo mntu ngubani bakukutata ubenjameni mbuli thamsanqa mbuli wabiya nesayithi kodwa kububiya wanditata kandikhona mhla sasikelele sezindlu ndamandilindele nakabanye ndibaqalele ndandikuqaleleni angagqiba ubiya siphumela nje national certificate of occupy fanele nibiye pha nindiqalele tata ndiyasiklari ukubiya ngapha uyabo naselothe kuqhityiwe kubiyelwa nakugatyane kubiyiwe naseqala sekubiyiwe sizihamba ke ntona ngamaxesha njengendlela okuphuma kwazo ngokukhawuleza indlu kaThixo yeyomntu osinikezela kuThixo angabi yinja ehleli yazi ngathi inja xa ihleli kwelusini inja iyayitya ilusini iyayitya xa uyibona kingqekeko inja ihleli kwelusini zizikusha ngenkomo zizomqothula izikhonkoni iyawutyomba lolusini kunjalo kumfundisi xa kwathiwa itapile endaweni yakhe
umuthi lowe makade akubambe ngendevu. Bakhona abantu ababekwe amagosa kahulumende nokhala nithi siphathele kabi kuzabuza uba who's the head of this church. Uba nathi kulindwe uba kubizwe mne ekoloni yafika nina nafly machine indlela ocima umlilo yabona nangoku nakumeya ndinomeya badenza yobo nazi inkosi otshipa isizulu ngabantu abamele umlilo ngelekhameze equbulisileyo zikhona izinkosi esilawula umhlaba lesizwe ndiziphiwe ngabo lo mhlaba lo njengoba ndibabiza apha nje nayiphi into eyingxakeni ingabantu benkosi ndingekho kubakodoyi kube kusonakala ndincedeni izinto ibambeke kakuhle kuthetheke kakuhle bakuthe wamthi niye nase-post station zonke izinto ke zasenkolweni mandiyazi ndinaziselo asifunekanga sidibane nabantu bakathixo bahlutshe bendisecala kutsho umtshutshisi ecala sinenqubomgaba yabona ke andifuni ubeka intwana ndiyabeka i-signpost isa-signpost imosti yemoto ezibhuqayo ngoku apha endleleni ngengazazi ezibhuqa njengomakhwenyana kuthiwa ndireduce speed uthi ubekele nelimithi uba mawuhambe ngenamba bethivina uze emabhukuqo awunokungena ngenye ixesha kwezinye ishapcap uhamba ngo-100 iyakoyisa loo moto ndithetha nje i-signpost ngoku ningathi ubeke uthi sizawulwela ngamapolisa hayi kuyakumangalela abantu ayayayaya ummangali wethu ngubani kuthixo sithetha ke imitsha le nto kuthiwa ndilitsha ibekwe nini inkonzo ibekwa ngabantu benkonzo zimali zecawe ezi azazikamboniso zimali zenu mna ndabuye neshumi leshelene erhawutini kuthiwa imali endiyithatha phile zimali zenu yonke into endinika yona mna ndandinele njongo yakobo ndathi kuzo zonke uthi andipha zona ndiyabahlulela uthixo ndiyachitha ke ngoko ngoko egama likathixo ilitshe elikhona apho naba ndingaliboni lawubekwa sawuzingcwalisa ngemifelenyanga sababiza kwakhona abantu sithi hayi sizawungcwasela litye kaloku lalingekho baboni ke sihamba kawuhlabeleka iculo ke kwakhona sizawungena kopha umnyango uphumaphi